القو يرون لبيخ جدار نرتون في شماجه وحيون الداغو ويقعو جدار ناو يرون لبن واجب يخساو يرجى دود يفاش ما يوفنق الربني أرباد سقان در زرد دين جرد يأجالد أما يوم باشك افشمر أرباد Яно маленькот той каттарит теркушар, Лутон ночтей несух кота фынг, Она канкавле коштхэк марзы жарык, Нуважан каштарай кудхиш термасыт, Ерон хазар маю, кунасы диш важык, Шерды гундар котта вадважалы тэв, Жарваты камида мани кутахту алзык, Вот ахам хазарен, я баркат тершефт.